kutungana. bacuranga abandi bicaye kandi ntuje kure umukazengurukeho gusa ari kuri muri hano muko hapa timusoke msitoke murumva timusoke mugume mu endelee kubaki hapa.
Musengo nadusomere. Musengo atusomee. Kupe microphone. Wampe mic. Niturangiza nibwo tubona kwinjira mu gitaramo. Alafu ndipo tutakuja kuingia. Ariko twabanje kuvuga ijambo. Tukiwa tumemaliza kunena. Ndabakiriye mwese Imana ibaho umugisha. Nawakaribisha nyote, Mungu awabariki. Nakira bari hano n'abatari hano. Nawakaribisha nyote mlioko hapa na wale ambao hawako hapa. Abadukurikirana, wale ambao wanatufuatilia. Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki. Mu gitondo somo twavuzeho mu gitondo niyo dukomeza turavuga pati ya kabiri. Somo ambalo tumesoma asubuhi ndilo tutakaloendelea nalo. Hejuru yo kugira gute? Juu ya kufanyaje? Kwiteza imbere. Kujiendeleza. Mudababwira ingaruka ziva mu bunebwe. Tawaambia madhara ya uvivu. Asifiwe sana. Amen. Imana ibaho umugisha abo twari kumwe nabo tutari kumwe. Mungu awabariki wale ambao tulikuwa pamoja na wale ambao hawakuweko. Ndabakiriye mwese Imana ibaho. Nawakaribisha, Mungu awabariki. Imana ibahe kumva cyane. Mungu awape kusikia sana kandi no guhishurirwa na kuweza kufunuliwa. Gitabo ni cha Matayo, Mtakatifu Matayo. Na nkomezi wa microphone diko ni nkomezi. Komezi wampe mic. Ukomeze urebe imigani. Endelea kuangalia Methali. Ibice ni 12 n'umurongo wa 27. Sura ni 12:27. Hanyuma urarangiriza mu Batesalonike ba kabiri. Utamalizia kwa waraka wa Paulo wa Tesalonike wa pili. Bice 3 n'umurongo wa 10. Sura ni ya 3 mstari wa 10. Wewe urasoma Matayo bice 25. Wewe utasoma Matayo 25. Igice cha 15. Haya yake ya 15. Hanyuma urasimba usome kuri 20 no kuri 21. Utakuja kusoma 20:21. Yego, naho. Hapo. Amen. Dusome Matayo 25 ku murongo wa 15 haravuga ngo aha umwe itaranto 5. Ahereza umwe itaranto 5 zitano. Undi amuha 2. Undi amuhereza 2. Undi amuha 1. Undi amuhereza 1. Uko umuntu ashoboye. Ako akajambo akagaheka iyi sente ziheka. Kiranezeza birenze. Arazinduka. Bwana sifiwe sana. Amen. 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 Nasubiremo kugira ngo mwumve cyane 15 gusa. Arudie msikie vizuri 15. Pole pole. Haravuga ngo aha umwe itaranto 5. Ahereza umwe itaranto 5 ni nguko umwe izimuhereza amazu 5 wewe uri muri Nyakatsi nayo upanze atari yawe. Ni kama vile mtu anampa ghorofa 5 lakini wewe inakupa nyumba moja. Undi amuha 2. Undi amuhereza itaranto 2. Ntabwo abantu twese tuzongana kuri no kugeza Yesu agarutse gutwara itorero ryayo. Ntabwo twese tuzongana. Sote hatutawahi kutoshana mpaka Yesu alibebe kanisa. Kubali, uzange, kataa. Ntabwo isi yose izaba bakire. Dunia yote hatakuwa matajiri. Hariho abakire bazabaho. Kuna matajiri watakuwepo. N'abakire nabo bose ntibazanganya ubukire. Hariho abakire bazaba hejuru y'abandi bakire. Tajiri pia kuna wale ambao watakuwa wajuu ya wengine matajiri. Hariho abakire ubu kuri muri kino kinyejana cejo bundi Bill Gates yari mu bakire wa mbere. Kwa hii karne ya sasa Bill Gates alikuwa ni mtajiri wa kwanza. Ariko ubu nyine ni wa gatatu. Lakini kwa sasa yeye ni wa 3. Ari muri kategori ya 3 na 2. Yeye ako hapo 2 ama 3. No kuvuga ko uko mwaka utashi. Vile mwaka unakuja. Hari abantu bashinzwe gukora urutonde rw'abakire ku isi. Kuna wale ambao wanahusika na kufanya orodha ya matajiri duniani. Bagafata akavuga ngo abangaba ni abakire 10 bo mu rwego rwo hejuru. Wanasema hawa ni matajiri 10 wa kiwango cha juu. Ariko nanone hakabuko bagenda barutana. Lakini kuna vile pia wanaenda wakitoshana, wakitofautiana. Muzumve cyane mu byakiri. Sikilizeni vizuri na mtii. Hari abantu babibaza ngo se kubera iki bamwe bagira ubutunzi abandi ntibabugire. Kuna watu wanaojiuliza, je, kwa nini wamoja wana utajiri wengine wasiwe nayo? Kubera iki bamwe bameze gutya abandi twe tukamera gutya? Kuna watu wanaojiuliza, je, kwa nini wamoja wana utajiri wengine wasiwe nayo? Kuna watu wanaojiuliza, je, kwa nini wamoja wana utajiri wengine wasiwe nayo? Kwa
Kwa nini wamoja wako hivi nasi tuko hivi? Ibyo bibazo byose uza wibaza mu mutima wawe no mu bwonko. Hayo maswali unayojiswali kwa akili yako. Nagira ngo nguhereze igisubizo kivuga ngo Nataka nikupe jibu. bamwe yabahaye itaranto zingahe? 5. Wamoja akawapa talanta 5. Abandi bahereza itaranto 2. Wengine akawapa talanta 2. Uwa gatatu. Watatu. Ariyo kategoria ya gatatu. Ambaye ni kundi la 3. Babahereza talanta 1. undi amuha imwe. Talanta 1. Hanyuma iriya jambo riheka rivuga ngo uko umuntu ashoboye. ngo izo taranto zose ibyo bice kategori zose ko ari 3. Hizo vikundi 3. Ngo Imana uwo muntu ngo yagendaga zihereza umuntu uko ashoboye. Alikuwa anampa mtu kadri na uwezo wake. Utugawe nibwo bwangiza ubundi we. Ubuntu bwawe nibwo bwanzuye Mana we. Ankuye kure ungira umwana mu rugo n'ubugenda nemye Mana. Tukagaye icyo ufite. Sigairi kile ambacho unacho. Kubera ko Imana nishaka kugira ibyo ufite. Kwa sababu Mungu ndiye amependa uwe na hayo uliyonayo. Ibanga ryo kugera ku biruta ibyo ufite. Siri ya kufika zaidi ya yale ambayo huna. Kubanza gushima ibyo wahawe ufite. Ni kushukuru kwanza yale ambayo unayo. Warangiza ukabikoresha neza nk'uko Imana ishaka. Alafu yatumie vizuri kama vile Mungu apendavyo. Ubutunzi Imana yaduhaye. Utajiri ambao Mungu ametupa. N'impano Imana yaduhaye. Na karama ambazo Mungu ametupa. Ntabwo Imana yabiduhaye byo kugira ngo bibikwe. Mungu hajatupa ili tuweze kuweka. Oya, Imana yabiduhaye kugira ngo bikore. Mungu ametupa ili ziweze kutumika. Undi agaciro k'ibyo ufite. Dhamani ya yale ambayo unayo. Ibyo ufite Yale ambayo unayo. bigira agaciro cyane. Ina dhamani sana. Mu gihe ibyo ufite ubisangiye n'abandi. Kwa wakati yale ambayo unayo unachangia na wengine. No kuvuga ko ibikuriho nimba atari umusaruro ku bandi ngo bibe igisubizo. Kama yale ambayo unayo si jibu kwa watu wengine. Ntacyo bimaze. Haina manufaa. Habe nawe ubwawe ntacyo bikumariye. Na hata wewe peke yako haikufaidi kwa chochote. Ifaranga ziryoha yuko zisangiwe n'abandi. Pesa huwa tamu zikiwa zimechangiwa na wengine. Impano ziryoha yuko isangiwe n'abandi. Karama inakuwa tamu ikichangiwa na wengine. Paulo yarabivuze. Paulo akasema. Yaravuze ngo siyo mwicaye mwese hamwe. Akasema mkiwa mmeketi pamoja. Bamwe ngo baririmba. Wamoja wakiimba. Abandi ngo bahanura. Wengine wakitabiri. Abandi ngo bakavuga kundi. Wengine wananena kwa ndimi. Hanyuma ngo abandi nabo bagakora ibindi. Na wengine wanafanya mambo kadhalika. Abadiakoni bagakora ibyabo. Deacons wanafanya mambo yao. Abasenga bagasenga. Wanaomba. Aravuga ngo ese biba bimeze gute? Anasema, je, inakuwaje? Bibiri zitubwira ngo Biblia usema. Paulo yaravuze ngo Imana izitanga impano. Biblia isema karama hutoa karama. Kugira ngo zibe inyungu ili ziwe faida kwanza kuri wewe nyiri impano. Kwa yule mwenye karama. Icyakabiri gikomeye kuruta wewe. Pili zaidi ya yale yako. No kugira ngo bibe inyungu no kubandi. Ili ifaidi pia watu wengine. Ibyo ufite. Yale ambaye unayo. Ubutunzi Imana yaguhaye. Ule utajiri ambaye umekuwa nao. Nimba nta nyungu abandi bagutezemo. Kama hakuna faida ambayo wengine wanangojea kutoka kwako. You are nothing. Wewe ni bure. I'm telling you true. Ndabikubwira rwose. Hiyo ni ukweli kabisa. Ibyo utunze. Utajiri wako. Impano ufite. Ya zile karama ambazo unazo. Amafaranga ufite. Pesa ambazo unazo. Opportunities zose ufite. Fursa zote ambazo unazo kupata. Amahirwe yose ufite. Ile baraka zote ambazo unaweza kupata. Imana yagushiza aho uri. Mungu amekuweka pahali ulipo. Izi ko hari icyo ugomba gukora mu gihe cyawe. Akijua kuna kile unafaa kukifanya kwa wakati wako. Niyo jambo twiga hari hakurya mu giterane. Hiyo ndio tulikuwa tunasoma hapo kwa mkutano. Yo Esther ibice 3 umurongo wa 14 na 5. Esther 3:14 15. Mordecai ngo yabwiye Esther. Mordecai akamwambia Esther. Aramubwira ngo hari cyatumye umwami kazi. Akamwambia kilichokufanya uwe mfalme Marikia. Kugira ngo ugira akamaro mu gihe gisa nk'iki. Ili uweze kutufaidi kwa wakati kama huu. Dore Imana icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Haleluya. Aho uri pahali ulipo ugomba kuhabyaza umusaruro. Unafaa kufaidisha. Wazana hava bakamenya ko hari umuntu wari uhatu. Na hata ukitoka wanajua ya kuwa kuna mtu alikuwa anakaa. Satani agomba kumenya ko hari umuntu utuyeho hano wangiriza ubwami bwe. Shetani anafaa kujua kuna mtu ambaye anakaa hapa anayeharibu mipango ya ufalme wake. Nimba ndacho twa shetani ndacho uricho muzi. Kama wewe humdhuru ibilisi hakuna kitu ambacho unakifanya. Komeze. Endelea. 21 20 hanyuma usome no kuri 21 20:21. Tukiri haje nyuma amaze kuzibaheza arazinduka. Bwana zibaza. Amen. Nababwiye mu gitondo ngo isezerano dusigaranye ni rimwe. Agano ambalo tunabaki nalo ni moja. Ni ukugaruka kwa Yesu. Ni kurudi kwa mfalme Yesu. Yesu yabwiye abigishwa b'igitabo cya Yohana ibice 14. Akawaambia wanafunzi wake 14 Yohana. Ngo ndagiye. Akasema ninaenda. Ngiye kwa data. Ninaenda kwa baba. Ariko aravuga ngo ngiye kubateguriraho muzaba. Lakini akasema ninaenda kuandalia pahali mtakuweko. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyiri umurimo
yule mwenye kazi, nyiri gikorwa, mwenye kazi wadusigiye ibyo tugomba gukora, aliyetuachia kazi ya kufanya, utumye tukiriho abandi batakiriho, ambaye anatufanya tuishi wengine hawapo. hari umunsi azagaruka Kuna siku atarudi akakubaza ibyo yaguhaye gukora kuri ino si, na kukuuliza yale aliyekupea kufanya kazi. Buri muntu wese azatanga raporo y'ibyo yakoze hano. Kila mmoja atatoa ripoti ya yale aliyofanya. Niyo mpamvu mwanditsi birizi tubwira ngo, ndio maana mwandishi anasema ngo mtu ngo urugero yagereyemo, kiwango alichopewa, nguhereye ngo ku gakombe k'amazi, kuanzia kwa kikombe ya maji, kuvuga ko rwa rugero uzukoreramo kugira ngo uhereza abandi, hiyo kipima unayowapimia wengine ili wape, muvunjo yato ugira yo guhereza abandi no guhereza Imana, ile unayopea Mungu na kupea watu, ili exchange nizagumaho kugeza umunsi uzahembwa ibyo ushaka. Hiyo exchange ndiyo itabaki mpaka ulipo yale unayotaka. Imana izakoresha wa muvunjo wakoreshaga mu gihe washaka guturira Imana. Mungu atatumia hiyo change ambayo ulikuwa unatumia kwa kumtolea Imana. Imana izakoresha wa muvunjo ukora kugira ngo ube wafasha mugenzi wawe. Mungu atatumia hiyo change ambayo unafanya ili umsaidie ndugu. Imbuto biba nizo uzasarura. Mbegu unazopanda ndizo utakazovuna. Hiyo ni principe, nta tolerance izabaho. Hiyo ni principle, hakuna hata umuntu azasarura ivyo yakoze. Mtu atavuna yale aliyoyafanya. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Amen. Turi kumwe? Tuko pamoja. Ko turavuga iki? Tunasema nini? Ko turavuga ugira ute? Tunasemaje? Kwiteza imbere, kujiendeleza. Nababwiye mu gitondo, nimewaambia mapema, nta muntu woteza imbere mu mwuka umubiri utariteza imbere. Hakuna mtu ambaye anaweza kuendelea kiroho bila kuendeleza mwili. Kubera ko umwuka tuye mu mubiri, kwa sababu roho anaishi ndani ya mwili. Numvise Dikoni Ruvugwa bivuga ngo yari afite intege. Nimesikia Dikoni Ruvugwa akisema alikuwa na udhaifu. Iyo umuntu yagize intege nke mu mubiri, mtu akiwa na udhaifu mwilini, habe n'umwuka azagira intege nke. Na hata roho pia huwa na udhaifu. Siko imeze se? Si ni hivyo? Uzaburare ukeneye kurya utari mu mafungo. Lala njaa kama unataka kukula, kama uyuko kwa mafungo. Tuzosenga, habe nubwo uzobura umusenzi ntuzosenga. Hata kama wewe ni mwana maombi huwezi kuomba. Uzugira ngo usenga ukayura ukazuhiga imibu gusa ukazugenda ukurikira imibu. Ukitaka kuomba huwezi kuomba kabisa. Kandi umuntu washonje, na mtu ambaye ana njaa, isengesho ry'umuntu wasenze, ombi la mtu ambaye ana njaa, ni isengesho ryuzuye amazimwe gusa. Ni ombi ambalo linakaa na maombolezo. Mana kubera iki wayi ibingibi, kubera iki ibingibi? Kwa nini haya Mungu? Kwa nini haya? Bwana asifiwe sana. Amen. Nagira ngo nkubwire ngo, nataka nikwambie, nta muntu ugukunda ngawe. Hakuna mtu ambaye anakupenda kama wewe. Nta nshuti yawe ngawe wewe. Hakuna rafiki yako kama wewe. Ushobora kugira inshuti milioni. Inawezekana ukuwe na marafiki elfu. Ushobora kugira bagufasha milioni. Unaweza ukawa na wasaidizi maelfu. Ariko nta muntu uzagufasha nkuko ushobora kwifasha. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kama vile unaweza kujisaidia. Abazungu je ndabakunda cyane. Wazungu mimi nawapenda sana. Muzungu aza kubira ngo aho kuguha ifaranga. Wazungu anasema kuliko nikupe pesa, yo kwigisha uko ushobora kubona ifaranga. Anaweza kukufunza vile utakavyotafuta pesa. Twebwe abanyafrika rero aho duhurira. Sisi wa Afrika vile tulivyo. Wishimira guhora ukeresha mugenzi wawe. Wewe unafurahia kuendelea kumkopa na kumpa ndugu yako. Ariko ushobora kwishimira kumwigisha kubona ari amafaranga. Lakini huwezi kumfunza kutafuta pesa hizo. Kubera ko igikenewe sa amafaranga cyane. Kwa sababu kinachohitajika si pesa sana. Igikenewe n'ubumenyi. Kinachohitajika ni ujuzi. Kubera umuntu ufite ubumenyi, yule ambaye ana ujuzi, ahantu hose bamuterere hakizifaranga. Kila pahali watakapomweka anaweza kutoa pesa. Iyi si turimo. Kwa sababu ulimwengu tunao yuzuye ubutunzi, imekaa na utajiri. Ariko ibuza abantu bashobora kuexploita bwa butunzi. Lakini imekosa watu ambao wanaweza kuchukua na kubeba utajiri huo. Kumenya ko hano hari ifaranga cyangwa hari ubuzima ni bande. Watu ambao wanaweza kujua hapa kuna maisha ama pesa. Na abantu bafite ubumenyi. Ni watu ambao wana ujuzi. Rero aho kumva ifaranga, kuliko unipe pesa, uzanigisha ubumenyi. Nifunze ujuzi. Hello. Kandi aho ngaho rero. Na hapo ico nico shetani yakoze cyane sirtu mu rubyiruko rwacu. Hiyo ndiyo shetani amefanya katika vijana wetu. Ushobora gusanga presque majority y'abantu bari hano. Unaweza kupata wengi kati ya watu walioko hapa. Nta muntu numwe uzi computer. Nta muntu numwe uzi computer. Hakuna mtu ambaye anajua computer. 20 haruga ngo uhawe itaranto 5 araza azana izindi taranto 5 ati databuja wansigiye itaranto 5 dore nazigenzuyemo izindi taranto 5 21 shebuja aramubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse muri bike zakwegurira byinshi injira mu munezero wa shobuja. Amen. 22 ihorere
handi umuntu wese agume yisomera. Hari hameze neza kubasoma aho hantu. Hasome wenyine. Dusome imigani 12:27. Yego. Methali 12:27. Umunyabute tahigura umuhigo we. Dukomeze. Oyesa. Imigani 12:27. 12:27. Niho. Cyangwa je n'indi version. Ngaho komeza twumve. Avuga ngo umunyabute tahigura umuhigo we. Ariko umunyamwete ariko umwete w'umuntu ego umugirira akamaro kanini. Amen. Iyo version wasoma ni Bibiliya yera. Bibiliya yera. No kuba ko njewe ni ijambo ry'Imana yateguriwe. Ijambo ry'Imana rivuga gute? Musome ijambo ry'Imana. Ambayo wana Biblia ni Mungu. Bibiliya yera aho ntizivuga umunebwe neza, ntizivuga izina umunebwe. Izami ryubikira ikavanga ubute. Kandi ubute umuntu wese yogira ubute. Ariko ijambo ry'Imana ryo riza rihurutsa neza iyo zina. Haravuga ngo umunebwe ngaho umunebwe ntagera kuco yiyemeje. Umunebwe ntazagera kuco yiyemeje. Nyamara umunyamwete yigirira akamaro. Nyamara umunyamwete yigirira wenyine akamaro. Ko murumva neza? Nasikia. Ko mundeba. Ko murakunda soma handi. Bandu bamenyereye ba sponsor cyane. Tumezoea sponsors. Ni beza. Ni beza cyane. Ni wazuri. Ariko ibyiza cyane ni ibyawe. Lakini vizuri sana ni yako. Umunsi batakohereje ifaranga. Ile siku ambayo hawatakutumia pesa uzoteremba. Utahangaika. Umunsi ukwezi bazaboherezaho umunsi batazazohereza kuri uko kwezi. Siku ambayo wanatuma pesa wasitume siku hiyo. Nibwo uzamenya kwitegemea ko bifite agaciro kuruta gutegemea abandi bantu. Ndipo utajua kujitegemea ni adhamani kuliko kuwategemea watu wengine. Abandi bantu bose abadufasha bose n'abadukubitiramo. Wale wote ambao wanatusaidia ni wale ambao wanaweza kutushika mkono. Kwiteza imbere kwikorera ni wewe ubwaho ugomba kubigiramo uruhari ukabiharanira. Lakini kujiendeleza wewe peke yako ndiye unaweza kujukumika. Zarewe n'abantu benshi hariho majority abantu bafite amafaranga bafite abasponsa ariko batayabyaza umusaruro. Kuna watu ambao wana sponsors wana pesa lakini hawawezi kufaidika nazo. Abayumva ko nyine ifaranga zo zirahari. Kwa sababu anasikia kuwa pesa zipo. Ariko zarewe umuntu ufite ifaranga zavuye ku mufuka wiwe yakoreye. Lakini angalia mtu ambaye ametoa jasho kwa kutafuta pesa zake. Agira economy kandi agira icyageraho. Yeye ana uwekezaji alafu ataweza kujiendeleza. Bwana sifiwe sana. Amen. Wathesalonike ba kabiri. Waraka wa Paulo kwa Wathesalonike wa pili 3:10. Yego. Ndabanza Bibiliya yera. Ari usomanye. Kuko iki arico twabategetse tukiri kumwe namwe. Iki nico twabategetse tukiri kumwe namwe. Ni Paulo. Ngo umuntu wese wanga gukora ntakarye. Umuntu wese wanga gukora ntakarye. Abanebwe bari hano nibashira mboko hejuru. Wale wavivu ambao wako hapa nyosha mikono. Amen. Amen. Biblia yavuze ngo kuko Biblia imesema kwamba iki arico cyategetse, arico twategetse. Hii ndiyo tumeamuriwa. Mugaruke. Tukiri kumwe namwe. Tukiwa pamoja nanyi. Ngo umuntu wese eti mtu yoyote wanga gukora anayekataa kutumika ntakarye. Asile. Hello. Ijambo ry'Imana rivuga ute? Kuna tofauti. Haravuga ngo koko rero igihe twari iwanyu twarababwiye tuti udashaka gukora ntakarye. Udashaka gukora ntashake no kurya. Asiyetaka kufanya kazi asile. Mu gitondo nababwiye ko cyane abantu surtout abanyafrika rikamvuga abanyafrika cyane. Asubuhi nimewambia sana wa Afrika. Dukunda kurya cyane tugakunda gukora buke. Tunapenda kukula sana lakini tusitumike sana. Nukuvuga kusanga hari abantu akanwa kabo uzugira wona sinzi ikintu kiza cicara gikora ni nk'inganda. Wanaendelea kufanya ni kama maabara. Hari umuntu utokwicara ni minute 5 10 adafite ikintu hayekanje.
Kuna mtu ambaye hawezi kukaa hata dakika 10 kama hatafuni. Hari n'ibindi bimwe zandeba bikantangaza cyane. Kuna vitu zingine ambazo naangalia zinashangaza. Ariko ni nk'aho abantu benshi baza bakora ibintu batazi. Lakini ni kama watu wanafanya vitu ambazo hawaelewi. Hari abantu bamwe zandeba hano mu ikanisa baje gutarama. Kuna watu ambao wanaangalia hapa kanisani wakija, abandi baje gusenga. Wengine ambao wamekuja kwa maombi. Munda kaza ari makanja juju. Mtu anakuja akitafuna. Akayikanja bakaramya bagahimbaza hayikanja. Anatafuna, wanaabudu akitafuna. Bakaramya mundirimbo zihuta harimo ikanja. Wanaingia kwa nyimbo za haraka akitafuna. Bakabwiriza harimo ikanja. Wanahubiri akitafuna. Noneho ngategereza ko ayicira wapi. Nangojea aiteme kandi ngamuchunga yuko yongezamwe akandi kantu gatuma iryoha wapi. Na ninamchunga nione kama ataongeza, lakini haongezi kitu cha tamu. Agakanja kugeza sohotsa avuye materanire makanja. Mtu anatafuna mpaka anatoka ibadani akiwa anatafuna. Reka mbabwira bino bintu bavandimwe. Chani waambie jambo hili ndugu zangu. Hari ibintu ubundi kwiteza imbere, kujiendeleza. No kwiteza imbere uhereye muri mind zawe. Ni kujiendeleza kuanzia mindset yako. Uhereye mu bitekerezo ugomba kwiteza imbere. Kwa mafikra unafaa kuendelea. Hari ibintu bimwe tutagomba gutindamo. Kuna vitu ambazo hatufai kuzikasa. Hari ibintu ugomba kurebesha amaso ugakoresha icyo bita ubwenge. Kuna vitu ambazo unafaa kuzitumia pia unatumia akili. Umuntu ndakaza ari makanja ngo nawe uzinjire none uwo ukanja kabiri. Mtu asije akiwa anatafuna nawe uje ukiwa mnatafuna mara mbili. Niba hari ikintu kigoye abantu cyane muri kino gihe. Kama kuna kitu ambacho kinawasuma watu ni kintu cyo kurebera ku bandi. Ni kitu cha kuiga wengine. Utitaye ku ngaruka ziva mu zaheko. Bila kujali kwa madhara ambayo yatakuja kwa yale ambayo anayafanya. Paulo abwira abatesalonike. Paulo akawaambia watesalonike. Arababwira ngo kurya n'abategetse tukiri kumwe nawe. Akawaambia vile nimewaamuru tukiwa pamoja nanyi. Twaganiriye namwe dukorana amahugurwa n'ibiterane byinshi cyane. Tumezungumza nanyi tukafanya ibada nyingi kabisa. Turababwira ngo udakora ntakarye. Tukawaambia mtu asifanye kazi na asile. Udakora ntakarye. Asiyefanya kazi na asile. Hello. Turi kumwe? Tuko pamoja. Muzamuri Imana icyubahiro niba turi kumwe. Nyosha utukufu kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nababwiye ngo izi taranto icyo zisobanura ni ikirero. Nimwambia talanta hizi zinamaanisha nini? Izi taranto zitanu. Hizi talanta tano. Mbabwira agaciro kazo hanyuma mpite ninjira mu byo nshaka kubabwira. Nataka kuambia dhamani zake alafu niingie kwa yale tunataka kuzungumza. Kandi Imana yo mu ijuru ibaho mugisha kubyumva cyane. Na Mungu asaidie kusikiza sana. Yuko mbabazwa na bene wacu babanebwe badakora. Na huzunishwa na ndugu zetu ambao ni wavivu hawafanyi kazi. Mbabazwa na bene wacu badashaka ubumenyi bwo kumenya. Na huzunishwa na ndugu zetu ambazo hawana utafiti ya kujuzi na kujua. Ugasanga abantu barahuza, abantu bari busy. Unapata watu wako busy. Ariko ushobora kumubaza why uri busy, ni kubera kuri busy cyane. Ukimuuliza kwa nini uko busy sana? Nta musaruro numwe, nta gisubizo ashobora kuguhereza. Hawezi hata kukupa jibu. Ukuvuga ko icyo tuzi gukora cyane. Kila ambacho tunajua kufanya sana. Nazo kuyabwira biteza umutima w'umuntu agahinda. Ambayo itakuja kuleta huzuni kwa moyo wa mtu. Nicho bita wasting time for nothing. Nukuvuga ko nugukoresha umwanya ubusa. Ni kutumia muda bure bila kufaidi kwa muda. Iyo umuntu adakora icyo yakagombye gukora. Kama mtu afanye kile kingelimfaa afanye. Hanyuma wa mwanya akawushora ku bindi bintu. Alafu muda huyo anaupeleka kwa mambo mengine. Umutima we uzahorana gahinda. Moyo wake utaendelea kuingia na huzuni. Kwa gutekereza ibyo atakoze yakagombye kuba yarakoze. Kwa kufikiria yale ambayo angelifanya lakini hajafanya. Kandi impamvu tubakanguriye gukora. Sababu tunawaamsha ili mtumike. Kugira ngo tubarinde kuzagira gahinda kejo hazaza. Ili msije kuhuzunika kesho itakayokuja. Kandi kenshi abantu babanebwe. Na watu ambao ni wavivu. Ariko si bose. Lakini si wote. Ariko cyane abantu babanebwe. Lakini watu wavivu bakunze gufatikanya ubunebwe n'ubucafu n'umwanda. Wanga wanaambatanisha uvivu pia na uchafu. Hariho benshi babigira nyine mixing. Kuna wengi ambao wanaweza kuchanganya. Nono yisanzu umugore w'umushangu agasubira agakubitaho umwanda. Ukipata mke ambaye ni mvivu alafu ni mchafu. Hura n'umukobwa w'umucafu akaba n'umunebwe. Unapatana na binti ambaye ni mvivu alafu tena mchafu. Kandi abo badakora birirwa hangaha bazerera nibo banyamujuzura nabo ukazugira none ayururuse n'indege. Hao ndio watu wa town unafikiri wametoka huko kwa ndege. Baba barimo bitabisha za telefone mu mihanda na hehe batazi naho bari. Wengine wanaenda wakiitika simu bila hata kujali nambari walipo. Nasanze impamvu bazibango bibwa amatelefone majority ya benshi ni kwitwara nabi hano mihanda. Nimepata watu wengi ambao wanaibiwa masimu ni kutembea vibaya hapa barabara. Jewe hari abantu benshi nzampagarara iyo mbabonye ngahagarara nkamubwira ngo iyo telefone yibiki.
Mimi kuna watu wengi ambao wanga nawaambia chukua simu hiyo na wewe. Kuna watu wengi ambao wako hapa. Namabwira ngo aho witabira telefone si hubika telefone. Namwambia hapa ambao unachukua simu si hapa. Nimba hari kiyobza bwenge kiza kiyobza ubwenge. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kupoteza akili. Telefone, simu. Iyo wavugana n'umuntu. Ukiongea na mtu. Kurugera ari muri Amerika. Ako Marekani. Nukuvuga ko mind zawe mafikira yako ziba ziri seted hari uri. Mawazo yako hayapo pale ulipo. Ubwenge bwawe buba buri muri ya eta utazi utarageramo yo muri Amerika. Akili yako iko huko Marekani kwa hiyo state. Ico gihe rero ubusa nk'umuntu uri mu chumba wenyine kandi uri muhanda. Wakati huo unakaa ni kama uko kwa chumba na uko barabarani. Bwana sifiwe sana. Amen. Utekereza umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu w'umunebwe. Fikiria kijana amba binti ambaye ni mvivu. Udakora ambaye hatumiki. Yarangiza akaba n'umunyamwanda. Alafu anakuwa mchafu. Nawauliza. Uwo muntu abameze gute? Mtu huyo akoje? Yarangiza ngo nukuri ngo musengere ngo abahungu basigaye bancaho boreka kugucaho gute? Alafu muniombee vijana wananipitilia. Ninde uhagarara? Ni nani ambaye anaweza kusimama? Hari n'abahungu nabo bachafu. Kuna hata vijana ambao ni wachafu. Batazi no kwiyambika. Ambao hawajui hata kujivalisha. Hivyo ni no kwiborosa ntazi kwiborosa. Hata kujiosha meno hajui. Ukora bamwe baza bakarabuka gira none ni foto wa mfoto pa akabararangije. Kwa gucisha. Wengine kunawa hivi haraka haraka unadhani ni picha. Karaba neza mu maso. Nawa vizuri kwa macho. Shira agasabuni. Weka sabuni. Numara wisiga n'utuvu tusibye ko naje sinza nisiga cyane akenshi sinza nisiga. Alafu ujipake mafuta hata mimi sijipakangi sana. Ariko nyine namakosa ari gemba ndi busy nyine sinisige ariko ndiwombona cyane nchakaye nimba rugucakara rukugira. Kuna wakati lakini huwezi kuniona nikiwa nimeparara. Kandi umubiri wanje sio wawe na mwili wangu si wako. Harabani imibiri yabo itasizwe utuvuta ninki kirato. Wengine miili yao kama ajipakwe mafuta ni kama kiatu. Biba bisaba ko neza ugomba kwisiga bien. Inakufaa ujipake vizuri. Kandi ukitindaho. Na kuweza kukaa sana. Kandi uzarebe sinzi namwe nimba bisabe babaho. Sijui hata ninyi kama inakuweka. Hari gihe wisiga mavuta. Kuna wakati unajipaka mafuta. Niyo mpamvu jewe mzanga cyane. Ndio maana mimi nakataa sana. Hari gihe nyine nambara vuba mpaye nigendera. Kuna wakati nafaa haraka haraka nikiondoka. Akahubwo soka nkibuka ko cyangwa gahora n'umuntu ngo ndiwisiza mavuta. Ama napatana na mtu ananiambia ujajipaka. Kama subira nkamafata icupa gasuka hano mu. Ninarudi na weka mafuta. Kandi abantu bazi kwisiga ngira ngo amenshi si azanoga cyane azonogeza cyane. Na watu ambao wanajua kujipaka si mingi ambayo inapa. Zana amashiraho hano hakuzura. Mimi wanga namwangilia hapa. Nono ngisiga narangiza nireba. Najipaka nikijiangalia. Ngasanga hamwe amavuta ntiyagiyakora. Napata mahali pamoja mafuta haijakolea. Abantu bazi kwisiga rero. Watu ambao wanajua kujipaka. Baza bitonda ndahoshi. Wanaenda pole pole. Agasiga hano. Anapaka hapa. Agasiga hanga. Anapaka hapa. Akitonda agasiga ingohe. Anapaka hata hapa. Umuntu utazi kwiyitaho. Mtu ambaye hajui kujirembesha. Ni gutashobora kwita ku wundi muntu. Ni jinsi gani anaweza kumrembesha mtu mwingine? Hello. Kwiteza imbere. Kujiendeleza. Bihera mu bitekerezo. Ianzie kwa mawazo. Bihera mu bwongo. Ianzie kwa ubongo. Yabivuze neza Joyce Meyer. Amesema vizuri kwa Joyce Meyer. Satani yashaka kwifatira umuntu. Amesema ibilisi akitaka kumshika mtu. Aravuga ngo tere ya mbere azabanza kubroka gufata n'ibitekerezo. Kiwanja ambacho anakishika cha kwanza ni mafikira, mawazo. Iyo yasingira ibitekerezo by'umuntu. Akiyachukua mawazo ya mtu. Ico gihe aba afite ico bita remote yo kugukoresha icyo ashaka. Ana remote ya kukufanya vile atakavyo. Nico gihe akubwira ngo ambara gutya. Ndipo sana anakuambia vaa hivi. Nico gihe akubwira ngo gira gutya. Anakuambia fanya hivi. Bwana sifiwe sana. Amen. Kwirinda ubunebwe. Kujihadhari na uvivu. Nuguhaguruka ugakora. Ni kusimama na kujukumika. Kwirinda ubunebwe bwo mu mwuka. Kujihadhari na uvivu wa kiroho. Nuguhaguruka ugasenga. Ni kusimama na kwenda kuomba. Bamwe yabahaye taranto 5. Mmoja akawapa talanta 5. Abandi bahereza 2. Wengine akawapa talanta 2. Abandi bahereza 1. Wengine akawapa talanta 1. Abandi bazi 5. Wale ambao ni wa talanta 5. Ngo barazicuruza. Wakaweza kuzifanyia biashara. Barazikoresha. Wakaziuza na kuzitumia. Hanyuma bunguka izindi 5. Alafu wakafaidika zingine 5. Wa 5 zihinduka 10. Yule wa 5 zikawa 10. Wa 2 zihinduka 10. Wa 10 zikawa, wa 4 zikawa. Wa munebwe wari ufite imwe. Yule ambaye alikuwa na mmoja. Iwe ngwi warayifata. Yeye akachukua talanta yake. Yamayimbira. Akaenda na kuweza kuchimba. Arayizika. Akaweza kuiweka huko. Na babwiye ngo iyo talanta isobanura iki rero? Hiyo talanta inamaanisha nini? Isobanura ibintu bibiri. Inamaanisha mambo mawili. Icyambere baravuga ngo ni impano. Kwanza ni karama. Shobora kuba impano y'uburirimbyi. Inawezekana iwe karama ya uimbaji. Shobora kuba impano y'ivuga butumwa. Inaweza ikawa karama ya uimbaji. Ishobora kuba impano yo gutanga, gukora, gufasha abantu. Karama ya kuwasaidia wengine. Hanyuma itaranto. Alafu talanta. Itaranto ngo ni zahabu.
Talanta ni dhahabu. ngo ibifite agaciro Inayo dhamani ngo kangana na kazahabu kama ya dhahabu. kandi ngo iyo zahabu Na hiyo dhahabu ngo ibikozwe mu buryo nka kurya baza bakora keke kama vile wanafanya keki. ni ikintu cy'agaciro cyane Ni kitu cha dhamani sana. taranto zitanu Talanta 5 zari zifite agaciro zilikuwa na dhamani kangana n'ibiro 150 za zahabu kama kilo 150 ya dhahabu. taranto zitanu Talanta 5 zari zifite agaciro kangana n'ibiro 150 za zahabu ilikuwa na dhamani kama kilo 150 ya dhahabu. taranto zibiri Talanta zari 2 zifite agaciro kangana n'ibiro 50 ilikuwa na dhamani kama ya kilo 50 ya itaranto imwe yayindi abantu baza batekereza ko basondetse talanta moja ambayo watu wanafikiria wamempea kidogo. ngo yari ifite agaciro kangana n'ibiro 30 z'izahabu Ilikuwa na dhamani ya kilo 30. none umuntu bari bamusondetse Je, mtu huyo alikuwa amepewa kidogo? ibiro 30 z'izahabu Kilo 30 ya dhahabu. bamwe muri mwe ntimurabona n'izahabu Wamoja hata hawajawahi kuona dhahabu. uretse agashenete baza bakubesha ngo nakizahabu Isipokuwa kukupea shenete. abantu Nakwambia bose hii ni bakunda dhahabu. zahabu abantu bose Watu wote wanapenda dhahabu. shenete ngo ni zahabu iwo ngo ni zahabu okay Akipewa mkufu anadhani ni dhahabu. isaha ngo ni zahabu okay Akipewa saa anasema ni dhahabu. izahabu ni ikintu cy'agaciro Hapo ni kitu cha dhamani. bwana sifiwa sana Amen. amen tugomba kwiteza imbere siko mwacecetse Tunafaa kujiendeleza. ko ni ngaho hano hari abantu batariteza imbere cyane Ni kama hapa kuna watu ambao hawajajiendeleza sana. rimwe na rimwe nzanye ubinzira Kibwira bwira ko ndi mu murongo kaza kure amaso y'Imana gasayisa kiyoza ariko we nantera umugongo ahora isoko bwanje kugira ngo angaruzi neza urukundo n'imbabazi. Haleluya. Hari ingaruka zigera kuri 5 rero. Kunayo madhara ambayo ni kama 5. Ni 7. Ni 7. Kanzivuge nihuta rero. Tatuseme kwa haraka. Ingaruka ziva mu bunebwe kudakora nizihe? Hatari ambazo zinatokana na kutotumika. Ndagira ngo mbakebure umuntu wese ahunga ico bitubunebwe. Nataka niweze kuwakemo ili kila mmoja akimbie uvivu. Tondo nababwiye ari ibimenyetso nababwiye ibintu bisabwa kugira ngo bashe gukora. Asubuhi nimewaambia kunazo ishara zinazoonyesha ili tumike. Muri kimwe cha mbere nababwiye. Kwanza ambayo nimewaambia. Nushaka gukora cyane. Ukitaka kutumika sana. Ikintu cha mbere ugomba kwirinda mu buzima. Kitu cha kwanza cha kujihadhari maishani. Ugomba kudiletinga ukagisuprima. Kwa yale ambayo unafaa kudilete kufuta. Biravuga ngo numwanya uhereza ikintu ukunda cyane. Inasema ni muda ambao unapea kile ambacho unakipenda sana. Wa mwanya uzufata uhereza cha kintu ukunda cyane ukagitindaho. Huyo muda ambao unapea kitu ambacho unakipenda na kukaa sana kwa kitu hicho. Kile kintu nico cyakugiza imbata, wowe uri imbata ya kile kintu. Wewe ni mtumwa wa kitu hicho. Nushaka impinduka muri wewe. Ukitaka mabadiliko juu yako. Uzabanda ufata kile cyagutwaye umwanya. Chukua kile ambacho kimechukua muda kwako. Ziriya filime zagutwaye umwanya. Hizo filamu ambazo zimechukua muda. Hariya magambo yagutwaye umwanya. Hayo maneno ambayo yamechukua muda. Ibintu byose bitakwinjiriza. Vitu zote ambazo haziingizi kwako. Uzabanza ubigabanye. Weza kupunguza. Nimba wakoresha amasaha 4. Kama ulikuwa unatumia saa 4. Wenda bisigire 30 minutes irahagije. Bakisha 30 dakika. Kuhita uva ku kintu wakundaga immediately ntabwo zoroshe. Kutoka ku kitu ambacho ulikuwa unakipenda si rahisi. Ariko muri bimwe bizagufasha kugera ku bikombe. Lakini mojawapo itaka kusaidia kutoka kwa kitu. Nukuzagabanya umwanya wa biriya byakubaza. Ni kuweza kupunguza kwa yale ambayo yamekufanya kuwa mtu. Ingaruka rero nizi. Madhara ni gani? Abanebwe ingaruka zabo nizi. Madhara ya uvivu ni gani? Iya mbere. Kwanza. Biravuga ngo ubunebwe. Inasema uvivu. Ngo bushobora. Inaweza. Guhonyanga inzozi zawe. Inaweza kufinyanga ndoto zako. Ubunebwe. Uvivu. Ico buza bukora cyambere. Ni nini inayofanya? Kuri wa wundi udakora. Kwa yule ambaye hatumiki. Ico yakagombye gukora. Kile ambacho angelifanya. Biravuga ngo ubunebwe ico bukora niki? Inasema uvivu inafanyaje? Ngo buza busiribanga vision zawe. Uwanga inafinyanga. Kamaraha vision muzumve na kazoza ka. Inafuta ndoto zako. Nejo hawe hazaza. Future yako. Iyo umuntu ari umunebwe mu bitekerezo. Tokiwa mvivu kama fikra. Iyo umuntu ari umunebwe mu bikorwa. Tokiwa mvivu kama tumishi. Nukuvuga ko bwa bunebwe bwawe. Huo uvivu wako. Ni nyundo. Hiyo ni nyundo. Ni hama. Hiyo ni nyundo. Yo gukubita. Ya kuweza kupiga. Vision zawe. Vision zako. Kugira ngo ntukazigereho. Ili usije ukazifikia. Nimbura umunebwe rero. Kama wewe ni mvivu. Nagira ngo ubwire ngo nudahinduka. Nataka
kukuambia kama ubadiliki. Ufite inyundo yo guhonda ibyo wakagombye kuzagera. Wewe una nyundo ya kuweza kupiga yale ambayo ungelifikia. Ntabwo ari amapepo. Si mapepo. Ibintu byose babigize amapepo. Vitu zote tumefanya kwa mapepo. Wewe ufite inyundo yo guhonyanga vision zako. Wewe una nyundo ya kuweza kufinyanga vision zako. Iyo niyo ngaruka ya mbere. Hiyo ni madhara ya kwanza. Bwana sifiwe sana. Amen. Ukuvuga ko ubunebwe mvivu bukubuza uburenganzira. Uvivu inakuzuia kufika kwenye haki wari ufite ambayo ulikuwa nayo. Kandi na tena Biblia yatubwiye ngo, Biblia imesema buri wese izo yamuhaye, kila mmoja kila amepewa, ngo yari akwiranye nazo, alikuwa anastahili hiyo. Biblia utinya gukora hiyo ambayo unaogopa kufanya, Biblia Satani akubwira kutogeraho, yale ambayo shetani anakuambia uwezi kufikia, Imana iziko mukwiranye nazo. Mungu anajua ya kuwa unastahili. Cha kabiri, pili, ngaruka ya kabiri ni iherero. Madhara ya pili, turi kumwe, ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira yoroshe, ukurikira Yesu akuyobora inzira ibikomeza byoroshye. Amafaranga arakenewe, pesa zinahitajika kugira ngo twubake n'utorero na amafaranga, ili tujenge kanisa hili ni pesa, kugira ngo twambare imyenda na amafaranga, ili tuvae mavazi ni pesa. Nta kintu na kimwe babandi nababwiye mu gitondo, wale nimewambia asubuhi, hari abantu bigiza abanyamwuka, kuna watu ambao wamejifanya wanyakiroho, bama bigira ngakurya bamwe mu cumba barenze no kuba badeperi, wakajifanya watu ambao ni wachumbani, abandi bigira bamabungo bo hirya ya za mabungiri, wengine wakajifanya na abandi muzamuhura ukazuga ngo yagwaye musonga, wala ambao mnapatana unafikiri wamegojeka limonia, kubera ubukristo hagenda ngo abungenga, kwa sababu ya Ukristo ambao anaenda akiushika, agenda ukazugira none ibindi bintu by'abana, anatembea wanadhani ni vitu zingine ambazo zimekuwa, bakishira mu buryo bwa kiroho, anajiweka kwa mambo ya kiroho kandi batari kiroho na si kiroho. Yesu yaravuze ngo benabo, Yesu amesema watu kama hao ngo bameze nka kurya kwa Farisayo, ni kama mfarisayo ngo bigira beza hano inyuma, ambao wanajifanya wazuri hapa nyuma, ariko indani ari amasega, lakini ndani wao ni mbwa. Amen. Amen. Bwana sivyo sana. Amen. Haleluya. Kuba mu mwuka ni vyiza, kuwa ndani ya kiroho ni vizuri, no kugira ifaranga ni vyiza, na kuwa na pesa pia ni vizuri. Duharanira uko duharanira gusenga, vile tunajukumika kuomba, twishira mu mbaraga z'umwuka wera, tukiingia kwa nguvu za roho, duharanira no gukora kugira ngo tugire amafaranga, na hata tujukumike pia kutafuta pesa, kwa amafaranga ni aza supporting a vision, kwa sababu pesa ndiyo itasupport vision. Vision ni kirero, lengo ni nini? Icho vision ichiza cha vision ni niki? Uzuri wa vision ni nini? Iyo ufite intego, ukiwa na lengo wihaye kuchuzageraho, ambayo umejipa kwa kile utakachokifikia, ichizikora niki? Inafanya nini? Bilabongo ni imbaraga, inasema ni nguvu zizazi gusukuma, ambazo zinakusukuma. Ni nkuko uyu muntu ni vision, huyu ni vision, okay, uyu ni runaka, huyu ni mtu fulani, jewe ni jewe vision, yeye ndiye vision. Icho vision zikora niki? Kile ambacho vision inafanya, izisukuma evangeliste hano, wanga inasukuma vision mtu mugihewe yumva ko agomba guhagarara cyangwa karya, paka yeye anajisikia anaweza kusimama ama kulala, ariko icho bita vision, lakini kile kinachoitwa vision, simubwira ngo zuka, lengo inamwambia amuka, uyu munsi ugomba gutanga 1000 mu kimina, siku ya leo unafaa kutoa 1000. zuka, amuka, genda, nenda. Umuntu ufite intego, mtu ambaye ana lengo, tashobora kuryama ngo asinzire, hawezi kulala na kusinzia, intego n'umusonga, kwa sababu lengo ni kama limonia, uzumucumi tukamubwira ngo uyu munsi ugomba gutanga 500, ambayo inamsukuma na kumwambia leo utaweza kutoa 500, kandi 500 iraboneka yuko wahagurutse, na 500 itapatikana ukiwa umesimama. Nta kintu na kimwe tuzogeraho, hakuna kitu ambacho tutakifikia nituja mu mwuka tukirengagiza gushaka amafaranga, tukienda kirohoni lakini sahau kutafuta pesa, ibyo turimo bizofeiringa, mambo ambayo tunakaa ndani yatafeli. uzoja masaini ufite tikese, utaenda masaini una fare, no marugendo saba banebwe, alafu uende ukiombaomba wadhaifu. Niyo mpamvu bagenda banadusuzugura, ndio maana wanaenda wakiwadharau, abayumbe ngo ni bafeke wapi, waombezi ni fake wapi, ariko nabandi ubwinshi ni twebwe tubyitera, lakini wengi ni sisi ambao tunajipenda. Ni gutu umuntu asenga wa mugani, ni jinsi gani mtu anaomba, unaomba ukibagirwa no gushaka ifaranga zo zatika, unasahau kutafuta mahali pesa itatoka. Kandi nuwo kwegera, hari umuntu wo kwegera n'udutokwegera, kuna mtu ambaye unaweza kumkaribia na mtu ambaye huwezi kumkaribia, hari umuntu wo kwegera bukeya akabaye guteza isi hano hanze, kuna mtu ambaye unaweza kumkaribia kidogo lakini aweze kukutangaza hadharani. Kwa abantu bose bari mu kugenda batuka bayumba hangaha, watu ambao wanaenda wakiwatusi waombezi, abangaba na abantu n'umuntu wamwegereye nk'inshuti, ni mtu ambaye amemkaribia kama rafiki,
mu rugo hari ikintu kitari. Kama ndugu anamwambia bomani kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Kama rafiki nisaidie kidogo. Hanyuma agahita kopinga vya bindi. Alafu anakopi vitu hizo. Akabishira muri mind rero zagwenge zitaba mu mwuka. Ataweka sasa kwa mafikra ambayo haina roho. Kandi abayumbe bigenzure. Waombezi wajichunguze. N'abandi bose bigenzure. Na wengine pia wajichunguze. Ariko rero twiteze imbere. Lakini tujiendeleze. Bitube gusa dufokasinga hando mu gusa. Ngo mana mwiza ngo tugume hano tudasose kutuye gushaka ifaranga. Tusiwe tu tunabaki mahali pamoja na kusema ili tusitoke kutafuta pesa. Biblia yavuze ngo udakora. Biblia imesema asiyetumika ntakarye. Na asile. Hello. Musore umubare w'abasha mu kazi. Angalia wale orodha wale wanaenda kazi. N'umubare w'abantu bazabirirwa bazerera hano. Na orodha watu ambao wanashinda wakizunguka hapa. Urangiza muzozerere muri utu tubari twahanga. Alafu zunguka kwa baza hapa. Bene wacu abahungu b'abasore bari mu gusa. Sambiri yasinze. Asubuhi na mapema yeye ni mlevi. Sambiri avuye mu kabari umuntu ishijoro yatukura ninga kuja kwitorosha. Asubuhi amekuwa mlevi kabisa. Ariko abantu basinda ukananirwa kumenya kuri responsable y'umuryango wawe. Je, mtu ambaye anaweza kuwa mlevi na akose kujua kuwa yeye. Tekereza umuntu ubona amafaranga yo kugura inzoga, ntabona amafaranga yo kugura indazi z'abana. Mtu ambaye anapata pesa ya kununua pombe lakini asipate pesa ya kununua mandazi ya mtoto. Ngo nidukengwa agacupa karahanutse kuri 20. Anasema chupa ni kama imeteremuka iko kwa 20. Iyo 20 sa mandazi abiri. Hiyo 20 ni mandazi. Ayo mandazi wayaguza ukajana mu rugo. Hiyo mandazi sununue upeleke nyumbani. Umugabo usinda mu gitondo vrema. Yule ambaye ni mlevi asubuhi. Tangu umuntu unanirwa kuja mukaza kirirwa mu kabari. Ama mtu ambaye anashinda ba akose kwenda kazini. Abandi bakirirwa kuri kiriya ese n'urusimbi bari mu kwisita ute. Biari. Ariko nta bindi bari mu gukina hanga bari mu gutsindira amafaranga ni biari. Hakuna mengine ambayo wanacheza hapa. Betting. Bintu bari mu kwirirwa bakina hanga wanacheza hapa. Abandi rero bafite ubwenge bakama bafungurira udushopu two kwirirwa basamaza abantu. Kuna wengine wanafunguliwa shop. Ariko nabanyabwenge lakini ni wenye akili. Waragashiramwo. Yeye anaingiza. Amaraga indangare zize ngo ashoye magana ngahe. Alafu anaweka 100 ngapi? Barye na za zindi. Wakule na zile. Yo barangiza bamazi kwereka ngo nusubira ngo turaguheza nizi ngizi. Alafu anakuonyesha ukirudi tutakupa na hizi. Aba mama bakirwaga mu rugo ngo mzee yagiye mu kazi. Mama anashinda nyumbani eti mzee ameenda kazini. Naho arakingiranye yavuze uko asohoka. Amekosa vile atatoka. Arategereza igihe abandi bazavira mu kazi. Atangojea wakati wengine watatoka kazini. Nawe yikorera igishakoshi. Alafu naye atoke na bag. Ugamubwira ati no munsi. Amwambie siku ya leo. Ndi muri kumva televiziyo kundi iri mu kuvuga. Wanga mnasikia vile TV. Wabe na president mukubivuga ngo bagomba kuzamura uchumi ngo kubera kwiri hasi cyane. Na hata president amesema tuweze kuinua uchumi kwa sababu iko chini. Uchumi uko bafite ifaranga. Hawa wanaosema wana pesa. Kandi uchumi ntiyabuzi wao wajere naba amafaranga warufi. Uchumi ijakosa kwake lakini umeweza kutumia vibaya pesa ulizokuwa nazo. Imani zababaza amafaranga mwakoreshe nawe mutitaye ku miryango. Mungu atawauliza pesa mlizozitumia vibaya bila kutumia kwenye mizani. Bwana sifiwa sana. Amen. Ingaruka ya kabiri. Hatari ya pili. Yabonga ubunebwe. Uvivu bushobora gutera ibibazo hagati y'abantu bashakanye. Inaweza kuleta mzozano kati ya watu walioana. Iyo umwe ari umunebwe umugabo n'umugore. Mmoja akiwa mvivu mke ama mume. Ukuvuga ko zanga bizakunda. Kinachowezekana. Hashobora kuvuka intambara. Kunaweza ukatokea vita. Hagati y'umwe muri bo. Katikati ya watu wawili. Kubera ko umwe arakora. Kwa sababu mmoja anatumika kazi. Undi akarya. Mwingine anakula. Uyu agakora. Uyu anatumika. Uyu niwe wisukisha cyane. Huyu ndiye anaenda saluni sana. Cyangwa uyu nguyu nawe ni ukora ibindi. Huyu ndiye anafanya mambo mengi. Hari abagore bakora. Kuna wake ambao wanatumika. Abagabo bakamwa. Wazee wanakunywa. Hari n'abandi bagabo bakora. Kuna wazee ambao wanatumika. Abagore bagasurana. Wake na wao wanatembeleana. Iyo ngo niwe baza bataha amakwe bamuzeye bari mu cyaro. Eti wao ndio wanaendanga maharusi wazee wakiwa uko ushago. Bakaja no n'ahandi hose hari udusherehe imihuro n'ahandi hose. Na wanaenda pale kuna masherehe. Spending amafaranga for nothing. Wanapoteza pesa. Iyo umuntu ari umunebwe rero. Mtu akiwa mvivu. Ingaruka zibaho hagati y'ubunebwe. Madhara ambayo anakuwa katikati ya mvivu. Mutabayihanga zoteranya umugabo n'umugore. Inaweza ikaleta mazozano kati ya mke na mume. Urugo rugasenyuka. Na boma inabomoka. Yo mpamvu rero hagomba kubaho ubwenge. Ndiposa kuwe na akili. Ya mafaranga mwinjiza uko angana kose. Pesa ambazo mmeingiza vile zinatosha. Habeho icyo bita gerance. Uwe na kuzitumia vizuri. Ibikenewe ni byinshi. Yanayohitajika ni mengi. Ariko ibyihutirwa. Lakini ya muhimu. Ibyo ni ibihe. Hayo ni magani? Cha gatatu. Tatu. Bwana sifiwa sana.
Amen. cya gatatu biravuga ngo ubunebwe inasema uvivu ngo bushobora kwangiriza umubano wawe n'abandi bantu. Inaweza ikaribu hata uhusiano wako na wengine. Iyo umuntu ari umunebwe tu akiwa mvivu ashobora gukorogana n'abandi baturanyi, anaweza akakosana na majirani, ashobora gukorogana n'abavukanyi, anaweza kukosana pia na ndugu, ashobora gukorogana n'abo basengana, anaweza kukosana na wale wanaoshiriki pamoja. Kubera iki? Kwa nini? Uyu munebwe mtu huyu abari mvivu ahora uziko hari abagore baza basaba imboga lendi kugeza lendi. Unajua kuna wake ambao wanaomba mboga Jumatatu mpaka Jumatatu. Iwe ngo karashaka kugaragaza yuko iwa kizigamye umuco wa ruguru. Ngo ndaza kengana. Yeye eti ana mila ya huko juu. Yewe ngo nani sentence imboga n'ukuri ngo abana baje ngo sinzi ukuntu bageze ngo barazihirika. Nilikuwa nimeacha mboga lakini watoto wakaja wakasukuma. Ngo nani mbomba duke ngo mzee ngo araje kugira ngo agire icarisha. Kama unaweza kulipa kidogo kwa sababu mzee anafika ili ale. Usaba imboga umunsi wa mbere. Unaweza kuomba siku ya kwanza. Ugasaba umunsi wa kabiri. Na siku ya pili. Wewe umunyu nduzi aho umunyu waza bawugura nduzi n'ibiciro by'umunyu. Wewe ujui hata vile chumvi inanunuliwa. Isabune nduzi ukizigura nduzi niyo baza bayigura. Ujui sabuni inanunuliwa aje. Ibintu byose nshiramwe gatoyi. Vitu zote nikatie. Shire hakunyu gake akacundi kakoze. Niwekee chumvi kidogo ya kwetu ijakolea. Wa muntu uzamumara umuntu. Mtu huyo utaweza kummaliza utu. Ivyo yagukoreraga mbere yabikora n'umutima mwiza. Yale alikuwa anakufanyia alikuwa anafanya na moyo safi. Ariko aho bigeze rero. Lakini pale imefikia. Mazunda yosigara guheza ari ku mutima sati. Uyu muntu we. Anakupa lakini anasema je mtu huyu yabuze amafaranga yo kugura isukari cyangwa amekosa pesa ya kununua sukari. Ubunebwe buzabutuma umuntu akorogana n'abaturanyi. Uvivu unamfanya mtu akosane na majirani. Kandi ubunebwe usare ni igitangaza. Na uvivu ni ajabu. Ubunebwe buzabukubuza kugura akandu gato kandi ufitiye amafaranga. Uvivu inakuzuia kununua kitu kidogo na ulikuwa na pesa yako. Ariko kumva ko inzira yihusa ari kuja gusaba undi muntu. Lakini unasikia njia haraka ni kwenda kumomba mtu mwingine. Biblia izivuga ngo ntugahoze ikirenge cyawe muzi muturanyi wawe. Biblia inasema endelee kukaa kwa nyumba ya ndugu zako kugira ngo ataguhararuka akakwanga ili asije akakuchukie. Hello? Hello. Muzamuri Imana icyubahiro. Nyosha utukufu kwa Mungu. Haleluya. Amen. Buri mwanya ngugiye gusaba buri mwanya mpereza. Habe na wa muntu ubundi azoroha kuveho. Na hata mtu huyo mwingine ataweza kutoka juu yako. Ese niwe azakorera gusa. Je, ni yeye namtumikia. Kandi nubwo uza guhereza ndacu uzogabanya kuri budget ye ariko nanone umutima we ntunyuzwe. Na hata kama yale anayokupea hawezi kupunguza kwa budget. Gucira urubanza. Lakini anakuhukumu. Ngo kaga kaho kacu kashize kamashiramo kabo nawe. Kaho ya contribute. Ni kama na yeye ameweza kucontribute. Wese kaga ngo mwakunguse. Mmeweza kumaliza. Kuraje gukunguta ibyo abandi wakungusa ibyo. Je, wewe unauliza kama wamemaliza, si uende umalize yako. Kama ibintu byose akabisimplify akabyerekana ko biri simple. Vitu zote anaonyesha kuwa ni simple. Undi agira ikibazo ngo yazasabana n'abantu bose ntabwo gusabana. Shida anaweza kuchangia na watu. Ubunebwe bwakurense. Ni uvivu ambayo umekushinda. Nagira nkubwire inama. Nataka nikushauri. Usabane n'abantu. Kuwa na uhusiano na watu. Kugira ucubatezeho. Kama vile unavyohitaji kitu kwa watu. Nabo wumve ko hari ico bagomba kugutegura. Na wao jua ya kuwa kuna kitu tunahitaji. Uri wumva gusa ko ari we gusa ngo mpamba. Usisikia kuwa wewe tu nipe. Uzishira mu mwanya wo kuba ngo nanze ngomba kubaho ntegereje abandi bansaba. Jiweka pia kusema nami nawafaa kuombwa na watu wengine. Turi kumwe? Tuko pamoja. Ngaho ibintu byaba bihiye mwa. Tegereje kwakira imodoka. Nangoja kupokea gari. Nibitangaza byanyu. Na ajabu. Nimbuke ni ibitangazo uzokore. Kama unataka ajabu, fanya kazi. Mukiza amaboko mu mifuka. Toweni mikono kwa mifuka. Bandi baza bakingizo rero ndi baza bazikinga. Wengine wanafunga nyumba. Hariho ngo baza masiga babereretse urugi gucyaga kubitaho. Kuna wengine hafungi vizuri. Akaja gutorera kawe yogira amasaha 2. Anaenda kwa wengine kukaa mpaka masaa 2. N'abaturanyi bakamuneka bakaneka. Majirani wanamwangalia. Tuyu mugore ari kindabuze. Wanasema mke huyu ana ukosefu. Barangiza bakinjira bakiba. Ngo nukuri ngo banivye ngo batwibye ngo twasanze ngo twari twamadukingisha ingufuri ngo amagufuri yose ngo twasanze baharibisha. Anasema tulikuwa tumefunga na kile gufuri lakini ni kama wameharibu. Wasizurangaje wagiuzi ngurihuta ushiki kiganiro kirakomeriri. Wewe umeacha ukiwa hujafunga unaenda unazungumza sana. Imani turinde ubunebwe mu izina rya Yesu. Mungu atulinde uvivu katika jina la Yesu. Pili. Takane ubunebwe. 4 butuma uvivu unafanya bituma utagera ku ntego zawe nziza. Inafanya usifike kwa lengo zako nzuri. Unebwe ico wihaye kugeraho
Mvivu kila ambacho amejipea kufikia. Ubunebwe rero burakurwanya. Uvivu utakupiganisha. Icyagatanu nza kurangiza. Tano tukitamatisha. Ubunebwe uvivu ngo buza bukubuza amahirwe yawe akomeye. Uwanga inakuzuia baraka yako. Amahirwe niki? Amahirwe bitandukanye n'umugisha. Amahirwe. Amahirwe atandukanye n'umugisha. Amahirwe mu bisobanuro bazi Igiswahili cyane. Uheri ni tofauti na baraka. Kurugera kugira mu byumvi. Ili muweze kusikia. Haje itangazo rivuga ngo ejo hari ikiraka. Kumekuja tangazo ambayo inasema kesho kuna kazi. Hari akazi gakeneye abantu wenda 200. Kuna kazi ambayo inahitaji watu 20. Kandi ako kazi ku munsi bazoza bahemba abantu 5,000. Na hiyo kazi kwa siku watakuwa wanapea watu 5,000. Ariko aho bakorera, lakini pale watatumikia baza bakorera iriya za hirya za yo mu mugi. Watakuwa wanafanyia cyangwa se Nakuru. Huko Nakuru. Bisaba ko umuntu agomba kwirihira igihumbi akajayo. Inamfaa mtu alipe 1,000 ili afike. Yewe habe na hano hari utuza abantu baza binenaguza hano. Na hata kuna kazi ambazo watu ambao wanazao. Ico bita mahirwe. Kile ambacho wanaita uheri. Ni kintu kije kitazongera kugaruka. Ni kitu ambacho kinakuja na kitowahi kurudi. Ni kintu kibonetse. Ni kitu ambacho umepata. Ugomba gukora ubwo kije kugira ngo kibyaze umusoro ubone. Ambacho unaweza kufanya wakati huyo ili kiweze kukufaidi. Iyo umuntu ari umunebwe rero. Mtu akiwa mvivu azayibuza mahirwe yiwe. Uwanga anajizuia kufikia kwenye uheri wake. Reka nzaba nkora nesho. Nitaweza kutumika hata kesho. Akavuga guma guhamara. Ngo se ngo ndibazogeza nesho bakiyabafata. Sio kesho wakiwa hata wanachukua. Bakamubwira ati nesho uje bofata. Wanamwambia hata kesho ukija utachukua. Ngo se nesho bundi bofata. Na hata kesho yake pia unaweza ukachukua. Ngo simbizi ngo ndagusubiza n'umugoroba. Sijui nitakujibu jioni. Bamusubiza tesho bundi. Wanamjibu kesho yake. Saa 2 niyo masaa ya nyuma. Saa 2 ndiyo masaa ya mwisho. Ngo nyamana ngo binginga ngo nesho bundi. Na hata hiyo siku nyingine. Tachuzigezaho muzi. Hutajiendeleza kwa maisha. Amahirwa za wansa. Uheri unakuja mara moja. Ibindi uzosigara ubyicuza mu buzima bwawe. Mengine utaendelea kujuta kwa maisha yako. Tekereza amahirwe watakaje mu buzima bwawe. Fikiria uheri uliopoteza kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Saa 6 6 biravuga ngo ubunebwe inasema mvivu ngo butumuva ku Mana. Inakufanya utoke kwa Mungu. Iyo umuntu ari umunebwe cyane. Tu akiwa mvivu sana. Agira ico bita imfane nishi. Yeye uanga na lawama nyingi. Agira amasimwe menshi. Yeye uanga na lawama nyingi. Ico gihe yasenga azatonganya Imana. Akiomba anamlaumu Mungu. Akagira n'umushiha wo kubana n'abandi. Na hata anakuwa na ubaya wa kuishi na wengine. Azabona ko abantu bose bamwanga. Anaona watu wote wanamchukia. Ndetse akavuga ngo baramuroze ngo azakora nk'abandi ngo ariko ntabona ifaranga. Na hata anasema amerogeka afanye lakini hapati pesa. Abantu bakugiririsha ariko. Ni watu ambao wana wivu na yeye. Pandaro kwica ni kibazo. Wewe hata kununua troza ni shida. Ngo kandi ngo biza bivuga ngo umuntu ngufite ngo icazageraho ngo bazaba mamurwanya hakiri kare. Na inasema mtu ambaye atafikia kitu wanampiganisha mapema. Baba wehe. Iyo umuntu yanebwe ari mu bunebwe bwa nyuma. Mtu akiwa kwenye uvivu wa mwisho. Azasigara atahimana imfano. Wanga anamlaumu Mungu. Kama ngo warantaye warandese. Anasema umenitupa umeniacha. N'ubunebwe bwawe. Huo ni uvivu. Bwana asifiwe sana. Amen. Itakarindwi ndangiza. 7 tukimaliza. Bwana asifiwe sana. Amen. Takarindwi kiramo ngo ubunebwe. 7 inasema uvivu. Ngo buteza gahinda mu mutima wa nyirawo. Uwanga inamletea uzuni ndani ya moyo wake. Iyo umuntu ari umunebwe rero. Tu akiwa mvivu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kakanya kukuzuka ngo ukore cyakindi utegerezwa gukora. Huo muda kuamuka ili ufanye kile ambacho ulikuwa unangoja ufanye. Wumva ntangaruka nimwe ahubwo wumva ufite amarezo menshi cyane. Unasikia hakuna madhara bali unasikia una reason. Hazavuga kubuza ngo saa 2 gana akazi zene. Saa 2 ni kazi ya muka. Ukareba ku isaha gutya. Unaangalia kwa saa. Ko tariko na saa ino umuntu age yobikora bigakunda. Lakini unasema hata saa 4 mtu anaweza kufanya. Iyo umuntu ari umunyabunebwe. Mtu akiwa mvivu azayiha amarezo yo kurekipera amasaha yatakaye kandi atarakora kiryanye. Anajipea reason ya kuweza kujukumika kwa masaa aliyopoteza na akiwa analala. Ngongi yano masaha nshobora gukora nari amasaha yani ntakoze. Aha, masaha naweza kufanya hata ya masaha ambayo sijafanya. Biravuga ngo ubunebwe. Inasema uvivu. Buza butera gahinda umutima. Uwanga inaletea huzuni moyo. Wanyiri gukora icyo atakoze. Kwa yule mtu ambaye angefanya kile. Biva hehe rero. Inatoka wapi? Iyo ureba abo mwakorana. Ukiangalia wale ambao mmefanya pamoja. Ukareba abo mungana. Unaangalia wale ambao ni lika moja. Ukareba burusha amashuri. Unaangalia wale ambao unawazidi. Ukareba abantu bitanze bagakora ku watu
ambao wamejitoa na kutumika ukareba abandi basenga kumanywa na nijoro, wengine wanaomba asubuhi na mchana, wewe wareba ukundu subira inyuma mu mwuka buri gihe, wewe unaangalia vile unarudi nyuma kwa kiroho. Ico gihe umutima nico gihe uzukubwira ukundi kuri kwa kubwira ngo watakaje igihe cyawe ari gukora, ndiposa moyo unakuambia umepoteza kile ungelifanya. Imana iduhe guhishurirwa, Mungu atupe kufunuliwa, Imana iduhe kumenya ibyo tugomba Mungu atupe kujua yale ambayo tunafaa kufanya. Ndabasabira abavandimwe, nawaombea ndugu zangu, ndabasabira bene data, nawaombea ndugu zangu, ndabasabira abasore bari hano n'abakobwa n'abahungu, nawaombea wazazi walioko hapa, vijana na wavulana. Dukanguke twiteze imbere, tuamuke tujiendeleze. Nairobi nta kintu na kimwe woshaka ngo ubure. Nairobi huwezi kutafuta pesa na kukosa. Ikintu cyose ukibona hano muri Nairobi, kitu chote unaweza kupata ndani ya Nairobi. Nababwira ngo dukeneye ubumenyi, ndiposa nimesema tunahitaji ujuzi. Tureke kwikingiranira gusa kutuzi tumwe twahangaha gusa, tusijifunge kwa kazi moja hapa tu, tuje no mu bandi, twende na kwa watu wengine, twinjire mu banyagihugu, tuingie kwa wananchi, twinjire ahantu hose, tuingie kila pale. Ababwiye mu gitondo, nimewaambia asubuhi, nikimalizia muri principe imizi tuma umuntu akira, kwa principles zinazomfanya mtu awe tajiri, kutamenyera aho tuyi, ni kutozoea pale unaishi, kumva yuko hano mpavuye sinobaho, kusikia nikitoka hapa siwezi kuishi, tandukanye na baro naka sinobaho, nikiachana na kila fulani siwezi kuishi. Nagira ngubwira ngo birashoboka, nataka kukuambia inawezekana. Hari igihe biza binanira naho tuye, kuna wakati inaweza kushindikana pale unaishi, changing ukabana hano, na kuchange ushishi mahali pengine, kandi Imana ikugura imiryango, na Mungu anafungua milango. Imana ibaho umugisha, Mungu awabariki, kandi Imana ibaho guteza imbere, na Mungu awape kuendelea mu mwuka no mubiri, ndani ya kiroho na mwili. Nagira ngo senga Imana, nataka tuombe Mungu. Nimba umva ko tugomba gusengana nawe, kama unajisikia tunaweza kuomba na wewe, haguruka dusenge. Simama tuombe. Nigishije cyane, mefunza sana, mpugura nikiwa kugira ngo mubashe kumva, kubera ko abantu bose bari hano, watu wote ambao wako hapa, hafi 90% n'urubyiruko, 80% ni vijana. Mfite ishaka ryanyu mwebwe, mimi nina bidii nanyi, sinshaka ko Satani adukoresha, sitaki ibilisi atutumie, ndashaka kwisi tuibyaza umusaruro, nataka dunia itufaidi, kandi dufite imbaraga, dufite n'amaboko, na tunazo nguvu pia na mikono, dufite n'ubwenge mugabo, tuna hata akili, ariko Satani ntabishaka, lakini shetani hataki. Satani ntashaka ko dukora, shetani hataki tufanye kazi, biriya wahugiyemo bitagufitiye yale ambayo umezubaa ndani ambayo hana kufaidi. Ngwino usange Yesu, zana imitwaro yawe, wari wahaguruka tugasenga. Kama upo unaweza kusimama tuombe. Ngwino usange Yesu, zana imitwaro yawe, gusenga buri wese asenge ahari yisengera. Tunataka kwamba kila mmoja ajiombee. Bwira Imana ngo Imana iguhe guhishurirwa. Ambie Mungu akupe ufunuo. Kandi guhe n'imbaraga zo kubasha kwibohora aho uri. Na akupe nguvu za kuweza kujifungua pahali ulipo. Ibiri imbere yawe ni byiza kuruta ibyo. Yale yaliyoko mbele yako ni zaidi ya yale ambayo. Kandi nkwizeze neza yuko bishoboka. Na nikuhakikishia kuwa inawezekana. Birashoboka ni mubishaka. Inawezekana kama unahitaji. Mwami Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, duciye bugufi cyane, tunanyenyekea sana kugira ngo tugirire neza, ili utubariki. Cyampa kugira ngo dukize mu bunebwe, ingelitupasa ututoe katika uvivu. Cyampa kugira ngo utugarurire ibyo Satani yatunyaze, ingelipasa uturejeshe yale ibilisi ametupa. Ari amasaha yacu yagiye mu bindi, masaha yetu ambayo yameenda kwa mambo mengine. Uriya mwanya wacu twashoye mu bindi, huo muda wetu ambao tumepeleka kwa mambo mengine. Ziriya mbaraga zacu twashoye mu bindi, hizo nguvu zetu ambazo tumepeleka kwa mambo mengine. Ndasaba kugira ngo ubwenge bwacu na kusi ili hakili zetu ubohore mu izina rya Yesu, uweze kuifungua katika imbaraga zacu nguvu zetu uzibohore, zifungue ubwenge bwacu akili yetu ububohore mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu, tuwe muri wewe, tuwe ndani yako, dushitse tukiwa dufite imbaraga zose, tukiwa na nguvu zote, twebwe ubwacu, sisi binafsi, hamwe n'ibyacu, pamoja na mambo yetu, hamwe n'umwanya wacu, pamoja na muda wetu, hamwe n'ubutunzi bwacu, pamoja na utajiri wetu, kugira ngo tubashe kugukorera ili tukutumikie nkuko bikwiriye kama ipasavyo. Urakoze Mana, ikugize neza, cyubahiro ni cyawe, ni mu izina rya Yesu, amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Mukubitire